هاد الفيديو درتو اللي ما فهموش les caractéristiques d'une force. Nous avons dit qu'on a quatre caractéristiques d'une force. On première caractéristique, le point d'action ولا le point d'application. D'accord. Deuxième caractéristique, la direction ou la droite d'action, puis le sens, puis l'intensité. D'accord. Voilà les quatre caractéristiques d'une force. On va commencer par la première caractéristique, اللي هي le point d'application. هنا le point d'application, on a trois cas. On a هاد le point d'action كتعلق لنا ب le type d'action, soit contact localisé, localisé, ولا réparti, ولا à distance. Donc on a trois cas. Quand on commence par le contact localisé, par exemple, on a un ballon lié à un fil. D'accord. Donc, هنايا le fil applique une force sur le ballon. D'accord. هاد la force appliquée par le fil sur le ballon, il a quatre caractéristiques. Parmi هاد les quatre caractéristiques, on a le point d'application. D'accord. Donc, هاد le point d'application, le point d'action, فهاد le cas عندي le contact localisé. مين كيكون عندي le contact localisé, كتكون le point d'application هي le point فين كيكون عندنا l'intersection entre le receveur et le corps attracteur. D'accord. Donc هنايا هنا فين كيتقايسوا لنا هنايا هنا فين كيقيس الخيط الكره. Donc هاد النقطه اللي كيتقايسوا فيها هي اللي كنسميوها le point d'application. D'accord. نقدروا نسميوها A. Donc مين كيكون عندي le contact localisé, كتكون le point d'action هي le point de contact. Le point de contact فين كيكون عندنا التماس هذيك هي le point d'action. D'accord. Par exemple, عندنا واحد le fil وواحد la boîte. هنايا هاد le fil هذا كيجر لنا هاد la boîte, donc applique une force sur la boîte. Donc هاد la boîte, il a quatre caractéristiques. La première caractéristique toujours هي le point d'action. Le point d'action هنايا عندي contact localisé, يعني كيكون كيتقايسوا ولكن كيتقايسوا غير في نقطه واحده. Donc غادي تكون le point d'action هي le point فين كيتقايسوا ها فين كيتقايسوا نسميوها par exemple A. ونجي ندير هنايا le point من نكون جاو في l'examen, le point d'action شنو هي؟ هي le point de contact ولا نسميها A. D'accord. الا كان عندنا واحد le contact réparti, par exemple عندنا واحد la table وعندنا فوق من la table عندنا واحد la boîte. Donc لو كان ما كانتش هاد la table شنو غادي يوقع لهاد la boîte؟ غادي طيح. Donc هنايا باش ما طيحش كاين عندنا la table. Donc هنايا la table exerce une force sur la boîte. هاد la force exercée par la table sur la boîte, il a quatre caractéristiques. Donc la première caractéristique, هي le point d'action. هاد le point d'action ملي كيكون عندي هنايا في هاد le cas عندي un contact réparti. ملي كيكون عندي un contact réparti, le point d'action شنو هي؟ Le point d'action ولا le point d'application هي le centre de la surface de contact. فين la surface de contact؟ فين كيتقايسوا؟ هنا ها هي كيتقايسوا هنا في هاد القاعده. Donc ال centre ديالها هو le point d'action نسميوه par exemple B. بغينا نسميوه B ماشي مشكل. Donc le point d'action شنو هي؟ هي le point B. D'accord. Si on مفهومه ولا لا؟ اذا راه بسيطه كنشوفوا la surface de contact فين كيتقايسوا هنا ما كيتقايسوش هنا كاع غير هنا تحت القاعده وكنديروا ال centre ديالها. C'est clair. الا كان عندنا à distance, par exemple نرجعوا لهاد هاد الكره اللي معلقه بالخيط. D'accord? Donc هنايا هاد الكره هادي لو كان ندير هاد التجربه في القمر، هاد الكره ما غاديش تبقى هاوده لتحت بحال هاد الشكل هذا هكذا، غادي تكون طالعه الفوق. علاش؟ لان ما كاينش الجاذبيه، ما كاينش l'effet ديال la terre. Donc هنايا في الارض غتبقى هاوده لتحت. علاش؟ لان كاين واحد l'action ديال la terre. Donc هنا la terre applique une force sur le ballon, applique une force sur le ballon. هاد la force appliquée par la terre sur le ballon, c'est une force à distance. دائما الارض à distance، واي جسم فوق الارض فهو كيخضع للجاذبيه, d'accord? La gravité, d'accord? Donc si on a une force à distance, فين غادي تكون le point d'action؟ كتكون le point d'action هي le centre de gravité. شنو هو le centre de gravité؟ هو المركز ديال الجسم، الوسط ديال الجسم. هي عندي le fil هنا باش يبان لكم، عندي le ballon, donc الوسط ديالو غادي يكون هنا، ها هو. Donc هذا هو اللي كنسميوه le centre de gravité، وكنرمزوا له toujours obligé par G. Le centre de gravité, c'est le centre du corps. Par exemple, عندي une boîte liée à un fil. هنايا كتخضع، كاين les caractéristiques ديال le fil, oui، ولكن كاين حتى les caractéristiques ديال la terre. حنا نتكلموا دابا غير على la terre لانها هي اللي force à distance. Donc فين غادي تكون le point d'action؟ غادي تكون هي le centre de gravité، يعني le centre du corps، غتكون هنايا ونسميوها le point G, d'accord? Donc هنايا عندي 3 cas: soit contact localisé, réparti ou à distance. Si on a un contact localisé, كتكون le point d'action هي le point de contact. إلا كان عندنا réparti, le contact réparti, غادي تكون هي le centre de la surface de contact. وإلا كان عندنا à distance, كتكون هي le centre du corps اللي كنسميوها le centre de gravité. D'accord? Maintenant, غادي نمشيو la deuxième caractéristique. هي la droite d'action ولا كنسميوها ايضا la direction, d'accord? La direction, c'est clair? Donc هنا par exemple عندي، غادي نرجع لديك الكره اللي علقناها في الخيط، ها هي, d'accord? عندي هنايا le fil، عندي هنايا le ballon, d'accord? Le point, donc هنايا le fil applique une force sur le ballon، كيدير واحد القوه على le ballon، ما خلاهاش تطيح. Donc هاد le fil مادام كيدير une force، غير كنسمع كلمه force, donc il y a quatre caractéristiques. شنو هي la première caractéristique؟ هي le point d'action. فين راه le point d'action؟ هنايا عندي un contact localisé, donc le point d'action, c'est le point de contact. Donc هي هادي نسميوها par exemple A. ها هي، نجي هنا نجاوب، ندير le point d'application شنو هي؟ هي A, d'accord? دابا بقات لي deuxième caractéristique. لاحظوا هنا، deuxième caractéristique هي la droite، هي la direction، هي la droite d'action ولا direction. هنايا لاحظوا هاد le fil، الكره راه معلقه بهاد le fil هذا، كيدير واحد القوه كي دايره عموديه، يعني راه عمودي. راه هنايا راه عمودي، يعني حتى le fil، حتى la direction غادي تكون عموديه. ولا جيت هنا نرسم les droites اللي غادي يكونوا verticales، غادي نرسم واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، الى اخره. ولكن شكون اللي غادي يمثل لي la direction؟ شكون اللي غادي يمثل لي la direction؟ هو la droite qui passe par le point d'application. فين راه le point d'application؟ ها هو. Donc هنا le fil راه vertical، يعني حتى la droite غادي تكون verticale و passe par A. Donc غادي تكون هي هذه، كنرسموها مع الخيط، سمحوا لي، ها هي بالمسطره، انا ما عنديش المسطره هنايا، ونسميها par exemple كنسميوها delta. Donc la droite d'action شنو هي؟ هي واحد la droite verticale qui passe par A اللي سميناها delta. On va essayer de voir un autre exemple. Par exemple, عندي هنايا، ها هو الخيط كيجر لنا هاد العلبه, d'accord? Donc le fil هنايا، le fil applique une force sur la boîte. Donc, la force appliquée par le fil sur la boîte, il a quatre caractéristiques. On a le point d'action. Le point d'action. فين غادي تكون le point d'action؟ عندي هنا contact localisé، هي هذه، donc نسميوها A. C'est clair? Donc هنا لاحظوا le fil كي راه داير. راه horizontale, donc حتى la droite d'application غادي تكون horizontale. Mais il doit الا جينا نرسموا المستقيمات اللي تكون horizontales نقدر نرسم واحد هنا واحد هنا ولكن شكون هو la droite شكون هو la direction? La direction, c'est هنا عندي le fil راه كيدير واحد l'application ديال la force horizontale, donc حتى هو حتى la direction غادي تكون horizontale, mais il passe par A, donc غتكون هي هذه. نرسمها هنايا بالامتحان بلون مغاير من الاحسن ونسميها par exemple D ولا delta ولا اللي بغيت. Donc هذه هي. نديرو مثال اخر مثلا عندي واحد هنايا واحد العلبه فوق واحد المستوى اللي مائل وعندي هنا واحد الخيط كيجرها مثلا للفوق, d'accord? Donc هنا هاد le fil applique une force sur la boîte, d'accord? هاد la force appliquée par le fil sur la boîte هي عندها toujours 4 نقول une force يعني 4 caractéristiques. Première caractéristique شنو هي؟ هي le point d'action هي هذه لان عندي un contact localisé. دابا كيفاش غادي يكون la droite, la direction? هنايا عندي هاد la force راها diagonale يعني مائله حتى la droite غادي تكون مائله, il passe par A تكون هي هذه ونسميها par exemple delta D اللي بغينا, d'accord? C'est clair? ندير واحد le cas مثلا عندي une boîte sur la table. Donc, هنايا la table applique une force sur la boîte. Il a quatre caractéristiques. La première caractéristique, هي le point d'action. فين غتكون le point d'action? هي هنايا عندي un contact réparti. فين راه le contact? Le contact كيتم في هذه القاعده هذه في la base هنايا. Donc فين غادي تكون؟ هي le centre ديال هذه القاعده هذه هي هذه ونسميها par exemple A. Donc هذه هي le point d'action. D'accord? دابا ها هو عندي هنايا باش هذه هي اذا دابا عندي la boîte sur la table. D'accord? Donc فين غادي تكون دابا la direction? لاحظوا لو كان ما تكونش عندي هاد la table شنو غادي يوقع لهاد la boîte? غادي تطيح. كيفاش غادي تطيح؟ Verticale. Donc هاد la table بحال اللي كتدفعها الفوق كتدفعها verticale كتدفعها ما كتدفعهاش مايله. يعني لو كان ما تكونش هاد la table لو كان ما تكونش هاد la table شنو غادي يوقع لهاد la boîte? هي ما عنديش هاد la table شنو غادي يوقع لهاد la boîte? غادي تطيح. كيفاش غادي تطيح؟ غطيح verticale. Donc هاد la table بحال اللي كتدفعها الفوق يعني كتدفعها verticale, donc la force عندها l'effet ديالها vertical, donc حتى la droite غتكون verticale و il doit passer par A, donc غادي تكون هي هادي نسميوها par exemple delta. C'est clair? مفهوم؟ نديرو par exemple la terre. Par exemple عندي هنا هاد la boîte كتخضع la terre, donc فين le point d'action? ملي كيكون عندنا à distance, toujours la terre à distance غتكون هي هذه G. دائما الارض ما كتبدلش هي G, le centre de gravité. الاجسام كيفاش كيطيحوا تحت تاثير الجاذبيه؟ كيطيحوا بشكل عمودي ما كيطيحوش عوج. Donc هنايا غادي تكون حتى la droite عندها l'effet ديال la force. Donc la force الا كانت verticale حتى la droite غتكون verticale يعني الجسم كيطيح بحال هذا الشكل هذا. دابا الا كان هنايا وطلقتو غادي يطيح هذا الشكل هذا, donc غادي يكون vertical, donc حتى la droite غادي تكون verticale ونسميوها par exemple delta و il doit passer par le point d'action G. D'accord? Maintenant, on va essayer de voir la troisième, c'est très facile, donc le sens. Donc le sens, par exemple, عندي هاد le ballon معلقه بالخيط. Donc هنايا هاد le fil exerce une force sur le ballon. Donc لو كان ما كانش هاد le fil شنو غادي يوقع لهاد le ballon? غادي تطيح تمشي du haut vers le bas ولكن هاد le fil هو اللي خلاها تبقى الفوق يعني بحال اللي كيطلعها الفوق. Donc le sens ديالو هو du bas vers le haut, d'accord? مثلا عندي هنايا هاد الخيط كيجر لنا هاد la boîte. عندي هنا مثلا la droite هنا عندي gauche, donc هنايا كيجرها de gauche à droite. L'inverse الا كان كيجرها منا غادي يكون de droite à gauche. C'est clair? La dernière, c'est l'intensité. هاد l'intensité كنقيسوها بواحد الجهاز, on le mesure par واحد l'appareil اللي كنسميوها ال dynamomètre. كنعلقو هنايا الجسم وهاد الابره كتشير لنا واحد القيمه مثلا 3 نيوتن الى اخره. Donc هنايا كنقيسوها la force بال dynamomètre و l'unité ديالها هي le newton. وهنايا l'intensité نقدروا نرمزوا لها اما ب F ولا T ولا P ولا R. فوقاش نستعمل كل واحد؟ R مثلا فوقاش كنديرها؟ الا كانت عندي la surface d'une table مثلا كانت عندي une boîte. Sur la table. Donc هنا la table, la surface de la table كدير لنا واحد la force sur la boîte. Donc هذيك la force appliquée par la table sur la boîte عندها l'intensité ديالها غادي نرمزوا لها ب R. Donc فوقاش كنديروا R? الا كانت عندنا une surface, par exemple du bureau, de la table, etc. P دائما la terre. Donc الجاذبيه كنرمزوا لها ب T. مثلا نقولوا الجاذبيه كتطبق واحد القوه على هاد le ballon 6 newtons, donc غادي نكتبوا P est égal 6 newtons, d'accord? Désolé لهاد ال N. T فوقاش الخيط مثلا هذا الخيط كيطبق واحد القوه ديال 6 نيوتن نديرو T يساوي 6 newtons. Donc هذا كنديروها ال tension ديال le fil و F une force quelconque. دابا في الامتحان نسيت انا باللي الخيط كيديروا le T ولا par exemple la surface يديروا لها R ولا T ولا نسيت ندير F. F كتعوضهم كاملين, d'accord? Donc voilà, نتمنى تكونوا فهمتوا واللي عنده شي سؤال يطرحه.